Rim·enga nemung wildlife-rangna on·gen ine. Anga bisongni life, bini life-ko anga save ka·enga. Anga ja·man dal·jokno watatenga. Iasan ong·ja, anga baita mandigi animals-rangni life-ko anga save ka·enga. Maia iarangni mai, iara ga·agaha chonmitingo uko anga save ka·ani angni rights dongjama nemung anga doctor-koba naha. Dakemung ia. Hello, ripengrang. Dakemungde ia sanko maiba ong·aha. Fever. Dakemungde anga iako biko hospital rimangenga da·o. Namen upset ong·enga da·o angara. Nana badigi ong·aha. Namama namjoama ma·sija ong·oba da·o anga biko hospital rimanggen. Hospital rimangemung nigen. Mijalonin sakamenga, sakamade cha·an cha·jaenga dakenga, dakemung on·ti on·tisan cha·engachim, dal·e mamungkoba cha·changjaha, dakemungde anga biko hospital rimange, da·o ra·baemung na·simangna mesokatgen. Dakemungde guys, da·o anga hospital-ona sokbaha, dakemung anga sanko treatment on·na gita anga re·baha inona da·o. Ebo, ei nakrasuni jako on·ata, dakemungde anga on·atchina napanggenok. Iano manderang ra·baenga treatment ka·nani. Ebo, dake ning·achide video ka·na on·jawa, mijaloba chingko beng·achim video ka·nabe nemung do·o ra·bamitingo. Do·oni sakamitingo ra·bamitingo. Mande iako on·ata. Chingara outside-niko ra·na nanggenna ia drops-ko. Uarang ninga ianide mamung treatment ka·joa nemung, na·simang maina dike rim·enga nemung wildlife-rangna on·gen ine. Anga bisongni life, bini life-ko anga save ka·enga. Anga ja·man dal·jokno watatenga. Iasan ong·ja, anga baita mandigi animals-rangni life-ko anga save ka·enga. Maia iarangni mai, iara ga·agaha chonmitingo uko anga save ka·ani angni rights dongjama nemung anga doctor-koba naha. Dakemung iako on·ata semung. Dakemung da·o chinga uchi emung outside-niko pharmacy-niko ra·na nanggen ia medicine-ko. Bisongara na dakenga wildlife-rangna na·simangko problem ka·gen. Maina problem ka·gen? Angara biko sok ka·ede rim·ede jiljaba bini ga·aga. Chonmitingo ga·agako sa rim·emung ra·baemung angara jilemung dal·ate dal·ate watatengaba. Anga dike aganaharo biko. Angara iko soknade jiljaja, bini life-kosa save ka·enga nemung. Dakemung ia doctor-ra iko on·ata. Dakemung chinga da·o anggenok uchi pharmacy-chi. Dakemung sanko treatment ka·e. Anga naro, angara soknade jiljaba iko dal·atemung anga watatenga. Iasan ong·ja, bang·a animals-ko anga dike save ka·enga, rescue ka·enga ine aganaro bisongna. Dakemungde iako on·ataha medicine-ra. Namen nikama nikjaengama. Iara ong·aha medicine. Dakemung ianon maiba animals-rangni maiba dispensary donga iano. Ianiko ra·aha. 100 rupees nanga. Dakemung da·o anga iangaigenok joljol. Iangemung na·simangna uchi nokchi sokange video-ko mesokatna. Iangna nanggen. Aro nakrasko roomba-ara sakgni re·bana. Dakemung ianggenok anga da·o.